kedamtang thereponi phaing korapli arni karlitang Rowel Ronghang aphan apran karmut bek abang pho tuma phan kinep kangnang long le reka jok puthot jang mini phai isiar ni boka khat ps along rathur pak kachesong asai kedengthu bangso kachesong asai kedeng ahut ihut apora bangke boka khat ps athengno along national highway 37 adang pialong rat ke dothiba jok hin kacheleng agari do anta sang et anpinlo bonta raikom sai khia tumpen towar anabang ing phaidun si puthot gari pacheleng ponlonglo kachesong ahut rat pen kaning jepona tengke karlitang Rowel Ronghang aphan apran karmuda tuma phan anta nep ing nangpon et si arona tengpen sodak ing sai nangji bonta nilitum karlitang Ronghang sang ho aphan ahok akangsai ke longji aphan kachesong along ke ac kachariatum thangnat nangkilang dun lapen nangke rabdun che theklongli lasi bang solam ki puthak puthot kachesong asai kedeng ahut kopine soluk sodak nang dokok pulote ke asia tumsi adai che nangji pusi ningje pon le tum bangke high level bangke chini nunde upi dong claim de sida ning dublo pinier ni ta me nilitum da kachesong ara da tum atheng no bang theklong le de la so polsi ning dublo alang le tum bang la jakong nang pidun somte man ben dak det kelilo kakodana de rat de le korte de le kisung gali ke pogali ini tum kar bieng lo ara tum wang si dak nang si song du nang ji polo akisung polok pote Thomas Council si daito che nang ji la pe Thomas Council ben kopi jinon kidam ta step deng lo ma la bangke la bangso kisung po malda la munir ban justice andu pc ke alang tum step ke deng lo ma la so bangke prabjin ba alang tum nang chipaklang nang ji bu bang si pulo rada theng no nang chipaklang ni jong si claim de clear alang tum thana claim clear pulong de Thomas Council long cha riben officially dolang ini tum chok pa hai don ben pls dolang la nili hema soraphan ahokpet akangsai ke longji aphan si nilitum pini ladak boka khat ps along an nangche songlo bonta nilitum lapusan ki dukisung angbong sitami ke accm tuliram Ronghang lapen em Richard Tokbi sitami nangkachelang raiji aphan anta bangbe lesi nilitum aphan lapen osomara tuma phan injin sora nangra bek thapusi em Richard Tokbi lapen cm Ronghang aphan karlitang Rowel Ronghang achor pen kachuningri padopon oh police aphan stami la bulo mani la ana set ni am sor phanga chinek madigi pathi da an ka chinek posi pasti bivek nang bu pialo nili bangkia chapnon sitami pasti bang bivek nang bu pialo ilang cm sarda bang ve la pen Richard Tok bi sitami bang ve ana aku tu nak the sitami bang ve la aku nana ni la chulom sitami ku tu na dudulo mati borpung thang nana ni ski dam mati dis tami da dalam ra la noni tu maria kar biang long lo ti bok het lo mati ali ka du ka vitamin sense tami sar tami bang ve la pen ang sam dun ri thang alam tan ang thanun de ame nang chito dun that lo ni ka an CCM tuliram Ronghang nang li na hok li dus tami la bang sa khutna nang pang sam dun vek tha la pen la ki pathia muni na phan tami nang palong pi vek tha la pen fasis tami nang pi vek tha lo diring pen Thompson terang KTV News